Havar hapat jing thurnang ji pulo tangte toklang mate lo ke thekta kenang sot binaw. Toklang jong sia vete jing thurdona matsi une. Lason se Korkanthi constituency ke parlo Bisarpo havar long setame kepa phi huppen jing thurdonang ji pu EM Raju Tisso bor iponsi ihum LP School ki kimpi ponja phan cheparai ponlo. Lasi bangso school hem prab jin pen ki kim kerang pi ponja phan adim along an EM Raju Tisso kahumri padodam. Kedam thang ni phai phor ni Karbi Anglong Autonomous Council EM Raju Tisso along Korkanthi BJP Mondol Committee maipu doloi ingti amor rong parliament pe na bang photum chilangsi Bisarpo havar humri damsi Bisarpo LP School kikim ponje adim aklong along an kahumri padodam. Korkanthi constituency ang bong kapapidun hop nai adim laki Bisarpo havar ta ilong lo. Bangso habar kapaching thudun thekja phalapen osomaratum loke charle abar sai donang jipu KAAC EM Raju Tisso matha ponsi ihum LP School 1 pilo. Bangso school hem kikim kerang ponjia phan kenang sora hormu setame adimalong an pale tanglo. Nasi prabjin pen school hem kikim ponjia phan pura EM Tisso asangho ame thangaman adimalong humri damsi pin khatte kan. Bangso ahud men taro arong lapen langtuk rong piarong adak kaselambo madolong paklong kam dikrut piaro elong kedon RCC bridge kaselama dimalong ansetami kelang cari padodam. Dong mukak pen sem singing ti Karbi Anglong live.